Ô đàn này. Tumhan nilitum Amlokhi Sports Association ayun pen nilitum kardom pa zero ini nilitum nilitum than nang kacho paponang ko kelapulo nilitum ladak Amlokhi Sports Association field nilitum ladak pangthir bom bangso ka pangthir along pining asengkan Karbianglo Sports Association lapen District Sport Officer patumang bong pen nilitum aphan along team Sports Association phan tame pining asengkan apharman 98,000 ki pi pajir pondo la so tangka pensi nilitum labang so philong management le phil kapang thira sa nilitum deng ponlong le aning kan wang ke nilitum lada club league sitame do ponlong lo sitame pining bang ke club league bang nilitum padu pon pilo nilitum dak ar so ka pathu bang se nilitum di pon po silabang so lo nilitum amai phu bapuram rong pi nang ke pin khara teng la pender nilitum lo secretary na pin khara teng pensi nilitum labang so dimlong phil bang nilitum pini kapang thir pon bang tum deng ponolo la solong pinaan ke claim pon itum asai modu ladak drain ka selam phil kapache klam la pendel ni tum dak osomar tum phanon chikloyon ni a farman ni tum dak coaching ga pipon bom ake joy pen ni tum di phu pen se ni tum ka choha alangli rostom ti ake ha alangli ladak ni tum phan osomar tum phan dak ake joy pe tum alangli phan hang pe ladak osomar phan ta pathan long lo non chikloyon ni playing lelang alangli non putanang than bom la asini tum kadok kawe ladak Amlokhi Sports Association lo mai phu la pen kong chun bang kadok kawe dak advisor pen tum claim rap pet abit tu pen hodai talasi ka chuning rilo dak Amlokhi Sports Association andar nang pachu do na tum an phanta chuning ri kadok ta ladak Amlokhi Sports Association a phir do kok lo putan te nang tum wangon nang tum bangselik tum kai keta nang thik pi pamelo ki wangji phansi nang tum ha chuning rilo non pina an asuma ladak ni tum long kasa anda da pachu du long lo pina ana dim pachu da mong lo pachu eta ghatian da tum somar che toy dun long lo kason si na ne akhelo na tum somar che toy dun long lo sini tum ke wangji future fan da me kai ke ta sport fan ke kengkam chi yor poi phase tum chi sik ponding si do lo apen thu no na kai langdam potang te osomar tum kicho ke jun a phai bang bat pik lo ara ki cho son bang bat pik lo la so lai fan ke pajum dui phase ni tum lahai asai bang kai ke da chirok tok pen op thip si kai ke da do velo te nut also marjong si ki chotaw lo protang te alang li phang abang aphan akhenu do pik dang te hola so phan ki pameji protang te ko pilo protang te isi ki mesen ang thek tala sport hun enu da bang pu phan ke pameya og aphan bate lasilahai kai ki ka matha dun kapang chim nun mese tum kai ke tala dak itum do thiblo thak thiblo kai ke tala Amlokhi ria chot kalilo ile tum la Amlokhi Sports Association andar along nang ke do dun club tin tumanta kai ke ta dak wangoi nang pachu du noi dak ning parong na itum kai ke ta itum hemi silo pasi itum chi hok pon lo nasi pini nang litum na stong nun pot nang litum hanta nilitum hin pen kachuro nan chapaji dun lo lan so se nilitum phan ladak rong thilo ra sitame adi nang pi duin phan se chuning ri pon lo aprang nang nilitum dilai si pathu dun bom dilai pathu dun bom pen a phi nilitum 2011 aning kan bang si nilitum la me thang adim long registered bang chikuri dun long lo la so pen aprang da nilitum club liga bang ke dilai andar si pathu dun bom dilai long pen chingki chethan pen dipu pina tum chingwai pen a phisi ni tum dilai an ke hilu ong lo kidam ke bang ka siksak do po joine si nilitum me thang adim long akinang so lo pu pen si nilitum ka chuning rialo pidam pen nilitum phanang accept pen 2011 aning kan an bang ke nilitum me thang adim long si Amlokhi Sports Association lo bang ke amen chelong nun lo okalang lo Karbianglo Sports Association andar lo e kalilo